Her yıl Uçar Suyu ziyaret ederim. Antalya'nın Kaş ilçesi Gömbe Yaylası'nda 1800 rakımlı Uçar Suyu ziyaret etmekteyim. Ama bu yine ziyaret ettim. Geçen yıl etmiştim. Geçen yıl bu aylarda Uçar Suyu'nun şelalenin aktığını biliyoruz. Ama bu yılki son ziyaretimde Uçar Su'da maalesef bir damla suyun olmadığını gördük. Bu da bizi üzdü. Yıllardır ilk defa Uçar Suyu'nun bu aylarda suyun kesildiğini gördük.